Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hoiccá fuain ókkol, zará biya cádi no goró, tuáñra uggúa zuitot asó. Ekka óure gótton nái, azzu lailú dá, azzu no goijjó. Kiyá hoi faro né? Añára zará biya cádi goijjé, aró noiya nati no óile, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór óiye dé, 5 bosór óiye dé, héinla mikká óile hoóite faro, óuro doroza sibi dóriyoré boóite aforé dé. Hotón óuroré sibi dóri, hotón hála óur, mou óur, dada óur, nana óur, ezzon baade ezzon, itare baade uitare dóro, itare baade uitare dóro, itare baade gola. Zaibar ottu óile ezzon aiyóre hoódde molloi gola no milo aijjó. Keén lage ebar tuáñrattú? Aijjó bana cúru, aijjó foóila din, aró 2-3 din eilla señsat 4-5 din zaiboi dé. Yíanottú tuáñra baiccó dé gom ladde. Hétolla hoóidde ki tuáñra hoiccá fuain ókkol bicí zuitot asó. E hát gana zodi bec kom óileyo, baki yó hoódde. Cis yíanottú basi faro óra. Hamor, hamor, smart bono. Smart bonibolla kucíc goró, smart bono. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.